Tuafua o lenei vaiaso na faatoa maua mai ai le faaiuga tusitusia a le Afioga ia Talasa Atoa Saaga, le Afioga lea i le Tamaitai Faamasino na suesueina moliaga o le Palemia, Susuga Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao-Fosi, ma isi e toalima e aofia ai Samuelu Leau Fauega, Sivai Kepi Mamea, Lio Faataumalama Auava, Fepuleai Faimatasua, ma Lise Marie Smith. Ua aumai ai se fautuaga ae le o se faatonuga i le taua lea o le faia o se suesuega tutoatasi, po o se independent investigation, i le maliu o Tuuau ma le tino, lea na fano lona soifua i se faalavelave tu taavale ia Aperila o le tausaga e 2021. O se suesuega e faia e pei ona fautuaina e le Faamasino, o le a mafai ona taoto tonu mai ai mafuaaga, aemaise po o ai e aafia. O sea foi suesuega tutoatasi, e manino ai le mata o le vai i le tuuaia lea o le Tofa Lealailepule Rimoni Aiafi, ma nisi sui o le Palemene ma isi tagata ma faamama ai o latou suafa. Ua toe faailoa ai e le Faamasino le faatonuga a le sa avea ma Sui Palemia i le taimi na toe aliae ai lenei mataupu i le faia lea o se suesuega tutoatasi, peitai, mo le silafia e le i taunuu ona faia lea suesuega. Ua manino mai i le faaiuga tusitusia e le faamaonia moliaga e lua o le taupulepule e taofi le faia o le amiotonu. Faasaga le i le Susuga a Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao-Fosi. E le faamaonia moliaga faapea o Lio Faataumalama Auava, ma e faapena foi ona le faamaonia ia moliaga sa tuuaia ai le Afioga ia Fepuleai Faimatasua. O Samuelu e 16 moliaga lona faia o ni molimau sese ma le sao, po o fabricated evidence, ae faamaonia moliaga e 15. Faasino i solitulafono le faia lea o faamatalaga taufaasese, taufaaleaga, ma moliaga o le faasoesa, po o le harassment. O lona moliaga e tasi o le taupulepule e taofia le faia o le amiotonu e le faamaonia. O Sivai Kepi e le faamaonia moliaga e 16, o le faia lea o molimau sese, le faamaonia moliaga e lua o le taupulepule e taofi le faia o le amiotonu, faapea foi ona le faamaonia moliaga e lua sa molia ai ma se tasi o le toaono sa tuuaia o le faalavelave lea i le faia o le amiotonu. O moliaga o Sivai ua faamaonia i le aofaiga e fa o tuuaiga ia o lona faia o ni faamatalaga taufaasese i leoleo. O Lise e lima ona moliaga ua le faamaonia, faasino lea i solitulafono, o le auau faatasi pe taupulepule e taofi le faia o le amiotonu ma lona fesoasoani lea i se tagata o lo o tuuaia i se solitulafono, ae faamaonia lona moliaga o lona soli lea o aiaiga na tatala ai i tua. Ua faailoa ai i le faaiuga tusitusia o le aso 30 o le masina nei o Aperila, o le a lau ai se faasalaga o moliaga ua faamaonia o i latou e toatolu e aofia ai Samuelu, o Sivai ma Lise. I le faaiuga tusitusia e 197 ona itulau, ua faailoa e le Afioga i le Tamaitai Faamasino le Afioga ia Talasa Atoa Saaga, o le a faasee tuagalu mai lona toe seei lea i so o se mataupu tau faamasinoga e toe molia atu ai i latou e toaono sa tuuaia.